Selles videos räägime sellest, miks sa ei tohiks kunagi teha äri enda nimel, enda kui füüsilise isiku nimel siis. Ehk kui mina olen Peeter Pärtel, siis ma ei tegele ettevõtlusega mitte Peeter Pärtelina, vaid ka siis Fast Track Education on mu üks ettevõtetest või siis mõne teise ettevõtte nimel ja ettevõtte kaudu. Ja miks? Sellepärast, et kui ma eraisikuna mingeid asju teen, siis mida võib nimetada ettevõtluseks, siis see läheb maksustamisele ja mitte nagu natuke maksustamisele, vaid päris palju maksustamisele. Et räägiks võib-olla ära, mida on mõistlik eraisikuna teha. Et eraisikuna võib müüa oma kasutatud asju ja see on okei. Et seal eeldatakse, et sa müü need odavamalt, kui sa need ostsid ja seal ei teki mingisugust maksukohustust. Siis eraisikuna tasub omada dividendiaktsiaid Eesti ettevõtetes. Et kui sa ostad börsilt näiteks Tallinna Vee aktsiat, Tallinna Kaubamaja aktsiat ja saad sealt dividende, siis neid aktsiaid ei tasu osta enda ettevõttesse, vaid tasub osta eraisikuna. Sest kui sa ostad ettevõttesse need aktsiad, siis tekivad sul topeltmaksustamine. Ehk et kui ettevõte maksab välja dividende, siis ta maksab juba ära tulumaksu nende dividendide pealt. Ja kui sa saad enda ettevõttesse ja sealt tahad omakorda endale edasi maksta need dividendina, siis tekib uuesti maksustamine. Ja see ei teki ainult sellisel juhul, kui selle kuulub üle 10% sellest ettevõttest, mis dividende maksis. Ja vaevalt, et sul Tallinna Kaubamajast või Tallinna Veest üle 10% õnnestub omandada. Nüüd, mis maksud siis ikkagi tekivad, kui me teeme äri nagu eraisikuna? Ja siin pole üks hea lugu, mis tegelikult alles hiljuti juhtus. Ja lõpuks ei tea, kuidas see lahendati, aga lugu ise on selline, et inimene müüs siis läbi Facebooki erinevaid tooteid ja siis lõpuks jäi siis Maksu- ja Tolliametile vahele. Ja huvitav on ka see, et tegemist on nagu muidu ettevõtjate perekonnaga, neil on nagu ettevõtted ka, aga siis kuidas selle Ilves abikaasa ütleski mulle, et naine siin tegeles mingi hobiga ja ma ei tulnud selle pealegi, et seal võiks ka mingi maksustamine tekkida. Aga kui me sellest rääkisime, siis tuli välja, et see hobi tegelikult tähendas müüki mitukümmend tuhat eurot aastas ja et see hobi ei ole suugi mitte nii väike. Ja nüüd, kui seda tahta või et kui see korrektseks tagantjärgi teha, siis juhtub selline asi nagu sundfiiestamine. Ehk et kui inimene tegeleb ettevõtlusega ja ta ei ole registreerinud ennast füüsilisest isikust ettevõtjaks, siis tegelikult Maksu- ja Tolliametil on õigus teha inimesest sundfiie või sundida siis täitma ära tuludeklaratsiooni ettevõtluse lisa. Ja kuna see müük oli üle 20 000 aastas, siis on ka veel käibemaksukohustus lisandub tagantjärgi sinna. Nii et mis kõige hullemal juhul võiks juhtuda selle eraisikuga on see, et kogu see summa, mis ta sai, sealt siis tuleb see käibemaksu osa ära maksta. Ja siis sellest osast, mis nüüd alles jäi, peaks ta ära maksma tulumaksu ja sotsiaalmaksu. Ja ta ei või arvesse võtta mitte ühtegi kulu. Sellepärast, et kui sa ei ole registreeritud füüsilisest isikust ettevõtjaks, siis sul puudub selles tulumaksu deklaratsiooni lisa ees, puudub see koht, kuhu sa saaksid kulusid arvesse võtta. Ehk et siis kokkuvõttes tuleks maksudeks maksta, täpselt ei ole kokku isegi arvutanud, aga mingi 60-70% lähedal. Ja ilmselgelt kogu see ettevõtlus oleks nagu väga-väga kahjumlik. Seda enam, et tuli välja, et konkurentsieelis või miks inimesed ostsid, et oligi siis selles, et ta oli sai kuidagi odavamalt need asjad ostetud ja hästi väikese marginaaliga oli neid nõus müüma, kuna tema jaoks oli see lihtsalt hobi. Ehk see kasum, mis seal oli mingi alla 10% nagu täiesti olematu. Ja nii-öelda päris ettevõtlusena sellist asja nagu ei olekski võimalik teha. Nii et sinuga niisugust asja juhtuks, siis kui sa hakkad tegelema ettevõtlusega, hakkad inimesed raha vastu võtma, siis ole hea ja registreeri enne seda ettevõtte ära. Ja siin koolituse raames on olemas ka see video, kuidas 15 minutiga oma ettevõtte registreerida, nii et see ei võta sugugi kaua aega. Sa saad ettevõtte selle video järgi oma ettevõtte ära registreerida ja juba võib-olla, kui sa teed seda tööpäeva hommikul, siis võib-olla juba paari tunni pärast on sul ettevõtte olemas ja hiljemalt järgmisel tööpäeval on sul siis ettevõtte olemas. Nii et ma ei näe nagu ühtegi põhjust, miks peaks riskima sellise sundfiie staatusega. Nii et aitäh vaatamast ja kohtume teises videos.